Pernah nggak kamu lagi di kelas atau di lift, terus mau bersin, tapi ditahan biar nggak malu, ya kan? Hati-hati, menahan bersin itu bisa bahaya. Bro, kalau terlalu kuat, tekanan dari bersin yang ditahan bisa ngerusak pembuluh darah, ngebuat gendang telinga pecah, bahkan bikin pembuluh di leher sobek. Serius, jadi kalau mau bersin, ya bersin aja, tapi tetap tutup mulut. Jangan sampai nyebar bonus aerosol kemana-mana. Jangan lupa subscribe, like, komen, dan share ya.